Saya persis di rumah jabatan itu hari kemarin. Cepat sekali berarti ya. Cepat. Ini kan kita kapan dibersihkan. Sabar Ki. Yang penting tidak ada korban jiwa nah. Ini kalau begini nih, bawang sekali. Ini anunya dari Golorong. Kami memberi bantuan untuk perbaikan rumah dan supaya masyarakat bisa punya kesempatan memperbaiki rumah dengan segera mungkin. Dan saya kira ini pelajaran bagi kita, jika ada angin kencang seperti ini, cara-cara mitigasi dan cara-cara adaptasi kita haruslah dilatih di masyarakat, termasuk cara-cara perlindungan. Karena sangat berbahaya sekali kalau angin itu tidak pernah bisa diduga. Kalau banjir masih ada waktunya. Nah, sehingga itu harus betul-betul menjadi bahagian yang harus dilatih di masyarakat. Ya, ini